cov toj siab mas noj zaub tsis rau khe mis li na, tsis rau puas na. Tau tub ncig ntev mas nws daj na, tsis lwj li os. Yog hais tias cov zaub hauv nroog mas nws tsis daj li no. Nej ntsaws tub ncig mas nws lwj dub mas yog rau puas rau khe mis li no. Ces noj ces hluas sai, hluas zoo tab sis tuag sai. Cov no mas daj na. Cia ntev ces daj xwb me. Puas pom tseeb? Daj xwb. Tsis no, tsis lwj na. Daj li no ces ntev ces qhuav xwb na. Cov no ces yog leej twg xav noj zaub tsiv ces yog tub ncig ntev ces qhuav li na cov no na. Au las, ho muab os. Muab koj tsis cia las. Peb ua neeg nyob, thaum yus ntshaw mas yog ntshaw cov zoo zoo nkauj xwb. Tab sis mas thaum uas noj mas ho xav noj cov tsis muaj khe mis li no xwb. Thaum ua hluas mas yeej ntshaw cov zoo nkauj zoo nraug xwb. Koj quaj lawv hnov hauv. Tab sis mas thaum ua neej no mas ho xav tau tus uas no tab cuab tab yig xwb. Tus txiv zoo zoo nraug los yog ua hluas yuav niam yau ces yus tsis xav tau thiab. Tus poj niam zoo nkauj los yuav tshuaj yuav khaub peeb tham tas li thiab mus yuav khiav ua poj laib tas li xwb yus kuj tsis xav tau thiab. Ces zoo nkaus tej zaub no tiag. Tub ntaus qaib tub, Paj Nyiag ntaus qaib tub Paj Nyiag. Zoo tab sis mas noj mas laj siab na. Qab kawg os cov zaub no na. Xwb pob txha npua mas qab tiag tiag tej zaub no na. Zaub paj los ib yam zaub paj tsis lwj thiab. Zaub paj kuj tsis lwj thiab, cov no zaub paj no na. Pab peb nqa pais pub os. Peb coj mus pub os na. Peb txog tod kuv mam muab. Yog tias peb yuav cov muaj khe mis noj no mas tsis pom cov daj no li na. Ntsws zog ces dub kiag xwb los twb tsis ntsws dub na. Thaj peb tais saib, peb pub os, saib peb lub neej, saib peb lub neej vas thib 26, lub ib hlis ntuj. 2023 no. Tsuag, tuaj tom no. Lub qaib ua mas tshaib plab tsis tshaib plab. Ua kab ces ne, ua qaib tua os ces muab ua tsuav kom mos mos tso. Lam xab maj muab koj cov koj phob muab tsuav tso. Tsis muaj tsis noj, tau qaib noj ces qaib os ces tshaib plab tshaib plab. Thauj rab riam ces pom, puas tau nqa. Ab pab tus tso. Ab pab tus koj qhov rooj na. Muab los kuv mas ua mos mos. Qaib os. Txav deb deb. Qaib. Qaib puas noj ntsim ntsim na. Qaib koj tab hau yuav tu. Hlais tsuag laus rau os noj, cov me qaib koj noj tsis laib li. Pom Suav, Suav tsuav zaub no rau qaib os thiab npua noj. Yog lub cas uas tsuav tsuav zaub nyuj los ces ntsaws nkaus cov tauj thiab cov nyom nyab lub xij rau ces qaib os noj xwb mas. Qaib noj, txhob muab tsuav mos mos qaib tsis txawj noj. Tsaus ntuj zog qaib tsis pom kev noj xwb pob. Laj, cov me nyuam qaib, qaib laus mas noj tab cov me nyuam qaib tsis noj. Tsis noj as, me laj, tseg yog noj tag kis mas pub. Tseg yog koj tag kis mas pub. Yog. Neb pub no ntau. Twb tsis noj ces tseg yog noj tag kis mas pub. Ib sab pas cia tub yees tso. Tub khub pub pom hauv quas. Muab zaub rau qaib noj. Pub no ces cov loj twb noj tas thiab. Me laj, dawb dawb los tes koj saib, koj saib koj phob txawm tes seb. Tshwm tshwm kab na. Pub paj dub kab na. Tshuav ob tug no tsis muaj qaib zoo tua noj li. Cas nyab nrab hlis li los? Nrab hlis ntshe qe los kim kim ces ntshe yuav tsis lawv qe noj, yuav tsis lawv qe noj. Txhob ntaus qaib mas.